Pemirsa, tim patroli laut gabungan Kabupaten Manggarai Barat melakukan razia terhadap kapal-kapal liar yang beroperasi di wilayah perairan Kabupaten Manggarai Barat. Kapal wisata KLM Birgita yang sedang berlayar di perairan spot wisata Pulau Kelor di kawasan penyangga Taman Nasional Komodo terpaksa harus ditertibkan oleh tim patroli gabungan Kabupaten Manggarai Barat. Kapal yang memuat 7 wisatawan asing ini diketahui tidak memiliki izin berlayar dari kantor unit penyelenggara Pelabuhan Labuan Bajo, Kabupaten Manggarai Barat. Hal ini diketahui setelah kapten kapal serta pemilik kapal yang ikut dalam pelayaran tersebut tidak dapat menunjukkan dokumen-dokumen pelayaran yang diwajibkan dengan alasan terburu-buru berlayar atas permintaan tamu. Kapal ini diketahui telah beroperasi di wilayah perairan Manggarai Barat sejak Desember 2018. Bukan tidak ada suratnya. Mati. Iya, hanya mati. Jadi waktu kami clearance, dia bilang, oh ini tidak bisa clearance dulu ya. Nanti tapi diizinkan jalan? Tidak ada bilang begitu juga. Jadi bapak yang memutuskan sendiri jalan? Tidak, saya tidak memutuskan. Suruh tunggu, tamunya ngamuk ya kami jalan. Tapi dokumennya sebentar juga mungkin datang. Selain itu, tim patroli gabungan yang terdiri dari Dinas Pariwisata dan Kebudayaan, Kepolisian Resort Manggarai Barat, Kantor Unit Penyelenggara Pelabuhan Labuan Bajo, Pol Air Labuan Bajo, Lanal Labuan Bajo, dan Satuan Brimob Labuan Bajo juga menemukan beberapa kapal yang tidak memiliki kelengkapan dokumen pelayaran dan mendapati para wisatawan yang tidak memiliki karcis retribusi daerah, yakni tiket snorkeling dan tiket diving. Salah satu pemandu wisata yang sempat diperiksa mengaku kecewa dengan adanya pemeriksaan karcis retribusi. Dirinya mengeluhkan kurangnya keterbukaan dari instansi terkait dalam mensosialisasikan peraturan yang ada. Mestinya ini harus disosialisasi secara resmi oleh pemerintah setempat supaya pintu-pintu tiket yang nantinya akan dipungut oleh pemerintah itu persis diketahui oleh setiap agen-agen yang membuka usaha pariwisata di Labuan Bajo. Ini kegiatan yang sangat mendukung, tetapi ketika pertanggungjawabannya di tempat yang kami kunjungi ini sangat tidak masuk akal dalam tanda kutip, artinya tidak ada pertanggungjawaban jelas antara setiap institusi-institusi yang menyediakan tiket itu. Saya selaku pegiat pariwisata Manggarai Barat, saya sangat kesal dengan jawaban-jawaban seperti itu. Iya. Sebelumnya tidak ada sosialisasi soal adanya ini, maksudnya 2 jenis tiket. Mungkin saja ada, tetapi itu disebarkan melalui WhatsApp. Artinya tidak terbuka. Sementara itu, Kepala Bidang Pengembangan Ekonomi Kreatif Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Manggarai Barat, Crispianus Mesima, yang turut hadir dalam patroli gabungan ini, menyampaikan bahwa peraturan tentang retribusi daerah ini sudah diatur dalam Perda Nomor 1 Tahun 2018, yakni Perda yang mengatur tentang perubahan Perda Nomor 13 Tahun 2011 tentang retribusi tempat rekreasi dan olahraga. Sosialisasi itu dilakukan dengan antara lain mengundang para pelaku, menyampaikan tentang peraturan retribusi ini, juga menyampaikan pemberitahuan melalui surat pemberitahuan yang kami kirimkan ke seluruh pelaku usaha pariwisata yang ada di Labuan Bajo, dan juga melakukan sosialisasi dalam bentuk informasi outdoor melalui pemasangan spanduk dan informasi-informasi yang lain. Operasi gabungan ini akan terus dilakukan oleh Pemda Manggarai Barat bersama instansi terkait dalam upaya menertibkan kapal-kapal liar yang beroperasi di wilayah Manggarai Barat, yang selama ini diketahui tidak memberikan kontribusi bagi pendapatan daerah Kabupaten Manggarai Barat. Dari Labuan Bajo, Yosep Mario Antognoni, Tim iNews melaporkan.